Ferdin you al Suez again I be Nemaran Fajig. Right. Wobbly. When you soon in a notch. Will can't hurt. Tá dóna. Oh, níl sam ó hálan na crinne. Tá searm gan lei. Fáilte a se bhíní úsle, tá mu spós in an tara dúrnacht an lei. Le couple second let's borrow chun tariscin sí na ed. Se sin an Vase winne a bhan frar áú Chóilí Jackie a gant in jo. An sean rud lofa sin. An you hain gur sin cheannacht. Ní chréitisib an tód a bhéh daoine ar a Vase seo. Ní ra ein stop ar a bhin agus format an túfas rifust mar jolad. Well, má gaint ní smó ná €10 air, níana sé hain darúd air. Chodú leis agus seanmhaid fadó. Agus tá sé inis díalta, agus a locht éisteachta ní chréitisib cin méid i diime sé ed. Níana sé mór an achas fiú chola fíine is. €3,000 ar a Vase sin. Rúti sin €3,000. Cé cheapach bhuairmid an méid sin ar an Vase sin inne. A Chóilí Jackie Is go sóig bhfuil Chóilí Jackie ag gairí níos flathóla leighis. Leis sin tá rohan airgead bailiú anis le haid costa sí leighis mó. Buchas le gach duine a ghlachpáirt. Well in is a